Tu fais derrière la maison. Tu fais après aller. Moi, c'est seulement là. Non, c'est seulement là. Tout derrière la porte. Joue. Et parce que quand on coucher. Son équipe nous. Non, moi, je suis pas d'accord avec moi. Je peux te jouer, je mais comment c'est là, on quitte le. Même depuis la cave, on a fait qu'il le mettait là. Là, c'est pas tout arrivé là, comme ça là. Après, je bloque, après, je m'en bats. Comment tu sais la machine de l'équipe là, monsieur? Vous savez, tu es là. Et les gars, et vous devez arriver. Des machines. Ça visage. Pompier pas qu'à faire absolument rien. Monsieur là, il y a tout ça capable, mais malheureusement, il faut qu'on ait c'est le monde de l'aviation qui a aidé ça là. La machine on lève S'il va mourir, merci mon Dieu. Mais il voulait mourir. Mais s'il va mourir, merci mon Dieu. Merci mon Dieu. S'il va mourir, merci mon Dieu. Il va mourir, il va mourir. Smile.
Lumière important. Si je ne pas jeune lumière, je ne peux pas faire ça. Non, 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 non. Je vais avancer avec un gros différent, je vais avancer. Ça va jouer.
Même nous avons fait là, regarde sur le là. Dans le moment là, de l'eau fini, pompier va faire de l'eau. Et l'assemblée au fond camper, il va retourner plein camion. Pour capable retourner dans la même activité que était là et c'est intensifié. C'est Samarie. Machine ça n'a pas regardé là. Non, je ne peux pas confirmer si l'église a boulé. Mais sauf qu'il y a plusieurs gars qui boulé. Je ne peux pas confirmer si l'église a boulé. La fille, on voulait tout ça, ça va bouler. Et bagaille, ça va regarder. Machine ça n'a pas regardé là, qui a pris différentes assemblées, c'est les mêmes qui ont de gaz. Cette assemblée sont en camion gaz qui tombé là. Qui baille tout caille ça, il y a diffé. Et il y a un caille qui derrière, quand on a regardé là, qui prend diffé. Diffé n'a pas seulement quand on a regardé là, diffé a arrêté tout pas derrière. Tout pas derrière, arrivé dans le zéro, et il y a un peu de diffé dans ce moment là. Nous connaissons bagaille déjà, et nous connaissons comment ça est dans le pays, il n'y a pas vraiment un équipement comme si pour pompiers à faire. Travail aux gens au de faire là. Mais monsieur se font un effort quand même. On va continuer sur pour nous voir comment ça va. Ici, il y a un monde déjà boulé. Il y a un coup à la main à l'hôpital.